Halo, kembali lagi dengan saya Zain Teluran. Oke, mantap Jos. Dan pada video kali ini kita kedatangan laptop ya, laptop Asus tipe A409FJ ya, yang sudah mempunyai prosesor Core i5 Gen 8 dan Nvidia GeForce. Tapi ini kendala user adalah lemot banget ya, karena bawaannya masih pakai hard disk ya, bukan SSD. Jadi di laptop ini sudah ada slot SSD M.2 yang sudah support NVMe ya guys ya. Jadi kita akan mengupgrade laptop ini ke SSD NVMe. Dari sini saya menggunakan SSD NVMe dari Gigabyte ya, Gigabyte SSD NVMe M.2 ya, berkapasitas 256 GB. Oke ya, ini SSD nya dan ini penampakan untuk SSD nya. Wow, sangat mantap sekali. Jadi akan di-upgrade menjadi SSD dan kita lihat seberapa cepat dia bootingnya. Oke, kita kelihatan ya. Nah, karena memang kalau masih bawaan harddisk sangat terasa sekali lemotnya ya, jadi kita akan upgrade ke ini. Padahal ini spek juga udah lumayan bagus dengan RAM bawaan cuma 4 GB, tapi seharusnya sudah lumayan enak, cuma masih harddisk. Dan ya kendalanya seperti biasa, harddisknya usage-nya 100% terus, penyakit lumrah yang ada di Windows 10. Nah, oke, langsung saja tanpa basa-basi kita langsung bongkar laptopnya Oke. Oke, ini sudah kita bongkar dan bisa kita lihat modelnya dalamnya seperti ini. Jadi untuk model ini masih ada slot 10 DDR4 SODIMM, bisa di-upgrade. Dan di sini adalah slot SSD M.2 nya ya, M.2 NVMe nya. Oke, kita langsung aja pasang SSD nya guys. Oke, sudah terpasang SSD nya ya, M.2 sudah terbaut juga. Dan langsung kita coba install, dan sekarang kita akan tes seberapa cepat kecepatan bootingnya ya setelah di-upgrade ke SSD. Oke, kita langsung tutup dan kita rakit laptopnya. Oke. Oke, sudah bisa kita pastikan untuk speed laptop yang udah di-upgrade ke SSD menjadi 8 detik
dan speed laptop yang awalnya masih hard disk itu hampir 1 menit ya, atau lebih tepatnya 42 detik. Jadi untuk upgrade SSD di laptop spek ini sangat-sangat mempengaruhi speed bootingnya ketika nyala ya. Jadi udah pasti lebih cepat SSD ya guys. Oke, kita coba tes dulu. Di sini kita coba membuka file explore, langsung responsif. Sekarang saya akan membuka aplikasi, kita buka Chrome. Oke, langsung buka ya. Jadi sangat-sangat cepat sekali kalau udah upgrade ke SSD. Ini saya coba buka Excel, PowerPoint, langsung set keluar aplikasinya dan jalan normal. Nah, memang enaknya untuk SSD ini, kita untuk membuka aplikasi lebih responsif, lebih cepat juga. Nah, ini kita coba membuka Photoshop dan Corel secara bersama-sama. Untuk awal-awal memang seperti ini dan juga lumayan cepat ya. Di sini kita cek juga. Oke, udah SSD. Nah, sudah terpasang. Nah, udah langsung cepet. Ini untuk awalnya saja. Jadi untuk upgrade SSD M.2 ini memang sangat pengaruh juga di kecepatan. Yang laptop udah Core i3 ke atas sangat sangat ngefek sekali. Jadi rekomendasi saya, jika laptop kalian lemot, langsung saja upgrade ke SSD jika ada budgetnya dan disesuaikan dengan spek laptopnya. Oke. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa di share dan subscribe, karena akan ada video baru tentang tips dan trik atau tentang update data game Android lainnya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Salam gamer.